Saben nen abue Ho Sanagom Academy got re bu got mise kan saben ko aling Mathura Elda takin pete ela darom. Saben mise kete 10-11 jon leka bu galang mise ena. Ente aling menia isinge nen meeting ria kuru duru bu arombo ide re tik hioa, ondo huju ten ko join idiye ko. Ente abue group re chimi jon bu taikina jon ge nena ria information do bu nama kada. Ente reo okon ko information bu nama kada, enko bu join reo gano gea, mendo tisinge ungkuru dunub re joka saben koa hatang paete, uru sanang paete, nen got ria motive jokoi bu jagar sari noya, ente motive kin jagar sari abu mantan Ghonoshyam Bodra sir tikin Delhi pete. Ena abu ayum ke chanat te saben ko abue motamot ko bu jagar noya. Chi kona akin jagar tena, jagar keda, ena ayarpa te bu tersai re ondo musing banayen fight re lagu chika ge, ondo en tersa kurumutu re saben hoku gugu tai misen re, nena ria bobisot re abue Ho Sanagom akid te lagid hatu disum kore mena tia ko bu sagom japae lagid subide emabue chika ge tia saben ko motamot bu emia. Ja chimi jon mena bue saben ge akine jagar chanap pe, aling ela darom bue, ondo apan dapaye side side motamot bu emia. ᱠᱷᱩᱞᱟ ᱦᱨᱩᱫᱚᱭ ᱛᱮ ᱢᱚᱛᱟᱢᱚᱛ ᱵᱩ ᱡᱟᱜᱟᱨᱤᱭᱟ᱾ ᱮᱱᱛᱮ ᱱᱟ ᱱᱮᱱ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱨᱮ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱠᱮᱱᱮᱭᱟ ᱞᱮᱠᱟᱞᱤᱧ, ᱠᱮᱱᱮᱭᱟ ᱠᱤᱱᱮ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱨᱮ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮᱥᱤᱝ ᱫᱩᱱᱩᱵ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱩᱱᱠᱩ ᱡᱟᱜᱟᱨ, ᱛᱮᱥᱤᱝ ᱱᱮᱱ ᱫᱩᱱᱩᱵ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱨᱚᱱ, ᱚᱸᱰᱚ ᱱᱮᱱ ᱫᱩᱱᱩᱵ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱩᱛᱩᱞ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱠᱚ ᱠᱤᱱ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱵᱩᱭ ᱢᱟᱱᱛᱟᱱ ᱜᱷᱚᱱᱚᱥᱭᱟᱢ ᱵᱚᱫᱨᱟ ᱥᱟᱦᱮᱵ ᱛᱤᱠᱤᱱ᱾ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱞᱤᱧ ᱠᱮᱱᱮᱭᱟ ᱠᱤᱱᱮ ᱠᱤᱱ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱪᱮ᱾ ᱱᱟ ᱠᱤᱱ ᱵᱤᱴᱮᱱ ᱟᱵᱩ ᱵᱟᱵᱩᱱ ᱥᱤᱝ ᱡᱟᱨᱤᱠᱟ ᱥᱟᱦᱮᱵ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱟᱵᱩ ᱩᱲᱤᱥᱥᱟ ᱯᱟᱭᱛᱮ Ho Language Action Committee ᱨᱮᱭᱚ ᱪᱤ MLA ᱥᱤᱠᱠᱷᱟ ᱵᱮᱵᱚᱥᱛᱷᱟ ᱨᱮᱭᱚ ᱟᱹᱠᱤᱱᱮ ᱥᱩᱯᱩᱨᱮ ᱰᱮᱸᱜᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱵᱩ ᱱᱮᱱ ᱜᱚᱴ ᱛᱮᱞᱤᱧ ᱮᱞᱟ ᱫᱟᱨᱚᱢ ᱠᱤᱱᱮ᱾ ᱮᱸᱰᱮᱠᱷᱟᱱ ᱥᱟᱵᱮᱱ ᱠᱚᱜᱮ ᱟᱵᱩ ᱱᱮᱱ ᱜᱚᱴ ᱛᱮ ᱜᱩᱛᱩ ᱜᱟᱞᱟᱝ ᱟᱠᱟᱱ ᱠᱚ, ᱱᱮᱱ ᱜᱚᱴ ᱨᱮ ᱵᱤᱴᱟ ᱟᱠᱟᱱ ᱠᱚ, ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱛᱮ ᱤᱠᱤᱨ ᱫᱤᱵᱚᱱ ᱛᱮ ᱮᱞᱟ ᱫᱟᱨᱚᱢ᱾ ᱮᱱᱛᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱥᱟᱦᱮᱵ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱞᱤᱧ ᱟᱨᱡᱤ ᱠᱤᱱᱮ, ᱟᱹᱠᱤᱱ ᱛᱤᱥᱤᱝ ᱫᱩᱱᱩᱵ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱩᱛᱩᱞ ᱢᱩᱛᱩᱞ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱠᱤᱱ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹ᱾ ᱵᱚᱫᱨᱟ ᱥᱟᱦᱮᱵ᱾ ᱮᱥᱩᱯᱩᱨᱮ ᱵᱤᱛᱤᱭᱟᱢ ᱦᱤᱨᱞᱟ ᱢᱟᱛᱩᱨᱟᱞᱟ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱟᱵᱮᱱ, ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱛᱤᱥᱤᱝ ᱱᱮᱱᱟ ᱟᱵᱩ ᱢᱩᱲ ᱫᱩᱱᱩᱵ ᱨᱮ ᱵᱮᱱ ᱮᱞᱟ ᱫᱟᱨᱚᱢ ᱠᱮᱫ ᱞᱤᱧᱮ᱾ ᱚᱸᱰᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱡᱟᱜᱟᱨᱮ ᱛᱮᱭᱟ ᱢᱤᱫ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱵᱮᱱ ᱟᱝᱠᱨᱮ ᱞᱤᱧᱮ ᱪᱤ ᱟᱵᱮᱱᱟᱜ ᱩᱲᱩᱜ ᱪᱤ ᱟᱵᱩ ᱩᱲᱩᱜ ᱪᱤ ᱟᱵᱩ ᱦᱩᱨᱫᱟᱹ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱪᱤᱠᱟᱱ ᱩᱲᱩᱜ ᱠᱚ ᱱᱟ ᱵᱟᱨᱥᱤᱝ ᱡᱚᱱᱚᱢᱚᱜ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱱᱟ ᱠᱚ ᱱᱤᱛᱟᱜ ᱨᱮ ᱟᱵᱩ ᱛᱤᱥᱤᱝ ᱵᱩ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱢᱟᱨᱥᱟᱞᱤᱭᱟ ᱢᱮᱱ ᱞᱮᱠᱟ ᱱᱮᱱ ᱫᱩᱱᱩᱵ ᱨᱤᱠᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚᱨᱟᱝ ᱥᱚᱵᱮᱱ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱢᱚᱞᱚᱝ ᱨᱮ ᱟᱵᱩ ᱦᱩᱫᱟᱹ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱵᱩᱜᱤᱱ ᱩᱲᱩᱜ ᱠᱚ ᱪᱮ ᱛᱮᱨᱥᱟ ᱩᱲᱩᱜ ᱠᱚ ᱡᱚᱱᱢᱚ ᱛᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱵᱟᱨᱥᱤᱝ ᱯᱷᱤᱡᱤᱠᱟᱞᱤ ᱢᱤᱴᱤᱝ ᱠᱚᱫᱚ ᱱᱟᱜ ᱠᱟ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ, ᱮᱱ ᱤᱞᱮᱠᱴᱨᱚᱱᱤᱠ ᱡᱩᱜᱽ ᱵᱚ ᱢᱮᱱᱮᱭᱟ ᱪᱤ ᱱᱮᱱ ᱟᱫᱷᱩᱱᱤᱠ ᱡᱩᱜᱽ ᱨᱮ, ᱱᱟᱜ ᱵᱳᱭᱜᱟᱱᱤᱠ ᱡᱩᱜᱽ ᱨᱮ ᱱᱟᱜ ᱟᱵᱚ ᱥᱩᱵᱤᱫᱷᱟ ᱵᱚ ᱱᱟᱢᱟ ᱠᱟᱫᱟ᱾ ᱮᱱᱛᱮ ᱱᱮᱛᱟᱨ ᱛᱮᱥᱤᱝ ᱵᱚ ᱡᱩᱢᱩᱨᱮ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱩᱢ ᱢᱤᱴᱤᱝ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱯᱟᱭᱛᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱱᱤᱛᱟᱜ ᱥᱮᱴᱮᱨ ᱟᱠᱟᱱ ᱥᱟᱵᱮᱱ ᱦᱟᱜᱟ ᱠᱩᱯᱩᱞ ᱟᱨ ᱡᱩᱲᱤ ᱚᱸᱰᱚᱜ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱦᱚᱲᱚ ᱠᱚ ᱛᱮᱥᱤᱝ ᱟᱵᱩᱣᱮ ᱦᱚ ᱥᱟᱱᱟᱜᱚᱢ ᱮᱠᱟᱰᱮᱢᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱩᱝᱠᱲᱩ ᱫᱩᱱᱩᱵ ᱨᱮ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱯᱟᱭᱛᱮ ᱟᱭᱩᱵ ᱩᱲᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱤᱠᱤᱨ ᱡᱤᱵᱚᱱ ᱛᱮ ᱥᱤᱵᱤᱞ ᱥᱩᱨ ᱫᱟᱛᱩᱝ ᱪᱤ ᱱᱮᱱ ᱥᱩᱵ ᱥᱟᱱᱫᱷᱭᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱟᱯ ᱥᱟᱵᱚᱱ ᱠᱚ ᱥᱩᱵ ᱠᱟᱢᱱᱟ᱾ ᱱᱮᱱᱛᱟᱨᱮ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱥᱟᱵᱮᱱ ᱞᱤᱧ ᱥᱩᱨ ᱫᱟᱛ ᱱᱮᱛᱟ ᱦᱤᱨᱞᱟ ᱵᱷᱟᱜᱚᱱ ᱥᱤᱝ ᱡᱟᱨᱤᱠᱟ, ᱱᱮᱛᱟᱨᱮ ᱞᱮᱞᱚ ᱛᱟᱱᱟ ᱦᱤᱨᱞᱟ ᱵᱤᱠᱨᱚᱢ ᱢᱩᱱᱰᱟᱨᱤ, ᱦᱤᱨᱞᱟ ᱵᱤᱠᱨᱚᱢ ᱢᱟᱨᱞᱟ, ᱦᱤᱨᱞᱟ ᱵᱤᱝ ᱵᱤᱠᱨᱚᱢ ᱵᱤᱨᱩᱞᱤ, ᱦᱤᱨᱞᱟ ᱰᱚᱠᱴᱚᱨ ᱡᱚᱭ ᱢᱚᱝᱜᱚᱞ, ᱦᱤᱨᱞᱟ ᱫᱩᱞᱟᱨᱟᱢ ᱵᱟᱝᱠᱤᱨᱟ, ᱦᱤᱨᱞᱟ ᱜᱩᱨᱟᱛ, ᱱᱟᱛᱮ ᱦᱚ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱞᱟᱭᱤᱵᱷ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱢᱤᱭᱟᱫ ᱥᱟᱵᱟᱱ ᱵᱚ ᱟᱫᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱱᱮᱱᱟ᱾ ᱮᱱ ᱴᱤᱢ ᱦᱚᱸ ᱱᱮᱛᱟᱨ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱟᱛᱮ ᱦᱤᱨᱞᱟ ᱢᱟᱛᱩᱨᱟ ᱟᱞᱰᱟ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱟᱵᱮᱱ, ᱦᱤᱨᱞᱟ ᱱᱤ ᱟᱵᱚᱣᱮ ᱢᱮᱰᱟᱢ ᱥᱚᱨᱚᱥᱣᱚᱛᱤ, ᱰᱚᱠᱴᱚᱨ ᱥᱚᱨᱚᱥᱣᱚᱛᱤ ᱜᱟᱜᱽᱨᱟᱭ ᱛᱤᱠᱤᱱ᱾ ᱮᱥᱩ ᱨᱟᱸᱥᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱡᱤ ᱛᱤᱥᱤᱝ ᱟᱵᱚ ᱱᱮᱛᱟᱨ ᱨᱮ ᱵᱚ ᱛᱩᱱᱩᱢ ᱠᱟᱱᱟ᱾ Ente na tising aling, juka alinge jo bhi molong re jan jagar ko okona omon lene tutke teling jagar no aya. Jana baki ayarpa saben nitare mena haga ko chi kupul chi juri ko mena bu nitare saben joka bu jagar ya. Ente aling paete tutke te na nen alinge mur jagar koling jagar marsal. Ando nen jagar japagar re aling paete jahan bugin jagar ko jodi jagar puchu jan, chi etkan jagar ko jagar puchu jan do ekata aling ben. Tising nen dunub re abu Ho hude re miye nama pindigi bai sarile likate nentare bu jumure kana. Nen nama pindigi riya nutum hobaw tana Ho Sanagom Academy. Mene redo Hindi hayam te lika tedo hobaw tana chi Ho Sahitya Academy. Literature Academy lika. Nina abu eta likate Ho Sanagom chi Ho Sahitya mente bu kaji deye, ando Sanagom chi Sahitya mente bu kaji deye. Ho Sanagom Academy nen nutum re apiye konja kete nen pindigi riya nutum kaji sariyo tana. Chilike abu Ho bu mene tana chi Ho word chi Ho kaji riya mane do soben bu adana. Ho mene redo miyed ho chi hor, chi horo, chi manusya. Ando ho kaji mayed hayam chi basa likate jagaro tana. Ho kaji mayed jati samuday likate jagaro tana. Chilike Ho jati, Ho samuday, ya Ho samaj ya Ho, niku do Ho ko mente bu kaji. Ando sanagom bu mene tana. English likate literature chi written work, okona ol jugaw tiya, chi ol hundi tiya, mane hoba tana. Sanagom riya jagare tan likate, okona abu ol kete, mitte rebu sangom hundiye. Inage sanagom meno tana. Academy, academy mene redo, academy riya mane do nintare ina meno tana chi okon sanagom ko abue na nipa tirpare ipan dapai jugaw undiye kene. Ina ko mitte re akid hundi tiya paiti ge academy bu mene tana. Academy mene redo abue hayam re jagar japagar riyo mena. Chilike koswa jati re diyeng bai ayar te lolo mandi bu raeya. Juka urgum urgum no re ranu mise kete chatu chi dikchi kore bu akideya. Inao abu akid bu kaji tene. Mene redo chi mite rebu hundi tene. Joni pare tasiye kente ena mite rebu hundi tene. Baba ko ya chauli ko nitire kano kanchi kore, dala kore, hundi kete bu akid jama hundiye. Inao abu akid bu kaji tene. Akid sabd abue hudere, chi akid kaji abue hudere, munue tege mena. Enleka abue sanagom chi sahitya na abu nipa ina ko na abu mitte rebu akid hundi teya gorojo hobaw tana. Na abue sanagom chi sahitya ko mitte rebu akid hundi lagid okon pindi gebu bai tene, inage Ho sanagom akideme bu mene tena. Abu huda talare esuke nelekan pindigi chi sanstha chi sangathan ko mena. Gotamuli mene redo Bengal, Odisha, Jharkhand ando Assam kore ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱮᱱᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱰᱟᱴᱟ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱟᱭ ᱛᱮᱭᱟ ᱵᱩ ᱥᱟᱱᱟᱝ ᱨᱮᱫᱚ ᱯᱷᱤᱡᱤᱠᱟᱞᱤ ᱮᱥᱩ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱛᱮ ᱦᱚᱵᱟᱣᱟ᱾ ᱱᱟ ᱱᱮᱱ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱥᱟᱢᱟᱛᱮ ᱪᱤ ᱠᱟ ᱵᱤᱱᱟᱹ ᱢᱩᱡᱩᱨᱤ ᱛᱮ ᱟᱯᱱᱟᱜ ᱥᱟᱱᱟᱝ ᱛᱮ ᱦᱩᱫᱟᱹ ᱨᱮ ᱥᱟᱱᱟᱜᱚᱢ ᱛᱮᱨᱥᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱛᱮᱱ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱮᱱ ᱥᱟᱱᱟᱜᱚᱢ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱨᱮ ᱛᱤᱥᱤᱝ ᱟᱵᱩᱣᱮ ᱦᱩᱫᱟᱹ ᱨᱮᱱ ᱪᱤᱢᱤᱱ ᱦᱚᱲᱚ ᱠᱚ ᱞᱟᱜᱟᱛᱤ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱞᱮᱞ ᱠᱚ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱮ ᱞᱮᱠᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚ᱾ ᱟᱵᱩ ᱦᱩᱫᱟᱹ ᱨᱮ ᱱᱟᱜ ᱚᱛᱚᱞ ᱫᱩᱲᱩ ᱠᱚ, ᱟᱵᱩ ᱚᱛᱚᱞ ᱫᱩᱲᱩ ᱠᱚ ᱪᱩᱪᱩ ᱨᱟᱠᱟᱵ ᱪᱤ ᱯᱨᱳᱛᱥᱟᱦᱚᱱ ᱮᱢᱟ ᱠᱚ ᱛᱮᱭᱟ ᱱᱟᱜ ᱮᱥᱩ ᱜᱚᱨᱚᱡᱚ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱱᱮᱱᱟ ᱠᱚᱣᱟᱭ ᱛᱮᱨᱮᱭᱚ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱱᱮᱱᱛᱟ ᱨᱮ ᱦᱚᱵᱟᱣ ᱛᱟᱱᱟ ᱪᱤ ᱟᱵᱩ ᱦᱩᱫᱟᱹ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱥᱟᱜᱚᱢ ᱠᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱛᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱵᱩ ᱯᱟᱲᱟᱣᱮ ᱚᱸᱰᱚᱜ ᱠᱤᱨᱤᱧᱮ ᱪᱟ᱾ ᱮᱱᱰᱮ ᱮᱱᱟᱝ ᱟᱵᱩᱣᱮ ᱥᱟᱱᱟᱜᱚᱢ ᱥᱟᱸᱜᱤ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱞᱟᱜᱟᱛᱤᱭᱮ ᱠᱮᱱ ᱠᱚ ᱨᱟᱸᱥᱟ ᱠᱚ ᱟᱴᱟᱠᱟᱨᱮᱭᱟ᱾ ᱚᱸᱰᱚᱜ ᱞᱟᱱᱟ ᱛᱮ ᱠᱤᱛᱟᱹᱵ ᱠᱚᱠᱚ ᱚᱞᱮ ᱛᱮᱭᱟ ᱠᱚ ᱟᱠᱚ ᱛᱟᱜ ᱨᱮ ᱥᱟᱱᱟᱝ ᱦᱩᱡᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱵᱩ ᱛᱤᱥᱤᱝ ᱱᱮᱱ ᱯᱤᱸᱰᱤᱜᱤ ᱟᱭᱟᱨᱯᱟ ᱤᱱᱠᱟ ᱦᱚᱨᱟᱵᱩ ᱵᱟᱭᱤ ᱛᱮᱭᱟ ᱜᱚᱨᱚᱡᱚ ᱦᱚᱵᱟᱣ ᱛᱟᱱᱟ ᱪᱤ ᱱᱟ ᱟᱵᱩ ᱦᱩᱫᱟᱹ ᱨᱮᱱ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱚᱛᱚᱞ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱪᱤ ᱚᱞ ᱯᱟᱲᱟᱣ ᱛᱟᱱ ᱠᱚ, ᱦᱤᱫ ᱱᱟᱢ, ᱯᱩ ᱱᱟᱢ ᱪᱤ ᱨᱤᱥᱟᱨᱪ ᱛᱟᱱ ᱠᱚ, ᱱᱮᱱ ᱟᱠᱲᱟ ᱛᱟᱜ ᱛᱤᱵᱟ ᱠᱮ ᱨᱮᱜᱮ ᱥᱚᱵᱮᱱ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱠᱚ ᱱᱟᱢᱮ ᱠᱟ᱾ ᱟᱸᱰᱚ ᱮᱴᱟᱜ ᱦᱩᱫᱟᱹ ᱨᱮᱱ ᱠᱚ ᱱᱮ ᱥᱟᱱᱟᱜᱚᱢ ᱪᱤ ᱟᱵᱩᱣᱮ ᱦᱩᱫᱟᱹ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱥᱚᱵᱮᱱ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱠᱚᱠᱚ, ᱪᱤ ᱵᱩᱜᱤᱱ ᱡᱤᱱᱤᱥ, ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱵᱩᱣᱮ ᱫᱚᱥᱛᱩᱨ ᱠᱚ, ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱵᱩᱨᱩ ᱠᱚ, ᱢᱟᱱᱟᱛᱤᱧ ᱠᱚ, ᱮᱱᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱞᱮᱞᱞᱟᱢᱮᱠᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱮᱭᱟ ᱠᱚ, साहित्य समाज का दर्पण होता है। Jodi tising abu huda talareyo sanagom chi sahitya hundi tiya academy chi academy baiye kano redo, nina miyed huda riya arsi likan pindigi taina. Okon taete abue samaj lellamo. Sahitya rupi darpan jugaw sahitya betiya tising abu huda talare esu gorojo tana. Soben bu adan ya tising ki sahitya mahatwa chi gorojo mina. Jan huda reyo sahitya chimin sangi taine, imin en samaj samrid samaj chi dani samaj mente ko meta. Ina mente mar tabu haga kupul ar juri ko mise bu uru lika chi abu tising abua sanagom ko chilika bu jogosan saitwe chi raka rikaya, ondo okon tare bu hundi chi okon rebu akidiya. Abua sanagom ko akid mai lagid chiliken akada chi pindigi bu baiye, ondo ayarpa ᱤᱱᱟ ᱪᱤᱞᱤᱠᱟ ᱵᱩ ᱥᱮᱥᱮᱱᱮᱭᱟ᱾ ᱤᱱᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱟᱭᱟᱨᱯᱟ ᱢᱟᱨ ᱥᱚᱵᱮᱱ ᱵᱩ ᱩᱲᱩᱜ ᱞᱮᱠᱟ ᱚᱸᱰᱚ ᱛᱤᱥᱤᱝ ᱥᱮᱱᱛᱟᱜ ᱨᱮᱵᱩ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱢᱟᱨᱥᱟᱞᱮᱪᱟ᱾ ᱮᱱᱞᱚ ᱛᱮᱜᱮ ᱢᱟᱨ ᱟᱯᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱦᱟᱜᱟ ᱠᱩᱯᱩᱞ ᱟᱨ ᱡᱩᱲᱤ ᱠᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱯᱟᱭᱛᱮ ᱤᱠᱤᱨ ᱡᱤᱵᱚᱱ ᱵᱤᱛᱤᱭᱟᱢ ᱪᱤ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱠᱚ ᱟᱭᱩᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱟᱯᱮ ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ ᱜᱚᱱᱚᱝᱟᱱ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱯᱮ ᱮᱢᱟᱫ ᱞᱤᱧᱮ᱾ ᱵᱤᱛᱤᱭᱟᱢ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱢᱟᱨ ᱟᱭᱟᱨᱯᱟ ᱦᱤᱨᱞᱟ᱾ ᱢᱟᱛᱷᱩᱨᱟ ᱟᱞᱰᱟ ᱛᱤᱠᱤᱱ᱾ ᱟᱵᱮᱱ ᱟᱭᱟᱨᱯᱟ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱨᱮ᱾ ᱮᱥᱩ ᱮᱥᱩ ᱵᱤᱛᱤᱭᱟᱢ ᱦᱤᱨᱞᱟ ᱜᱷᱚᱱᱚᱥᱭᱟᱢ ᱵᱚᱫᱨᱟ ᱥᱟᱦᱮᱵ ᱛᱤᱠᱤᱱ᱾ ᱛᱤᱥᱤᱝᱮ ᱱᱮᱱ ᱫᱩᱱᱩᱵ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱞᱚᱠᱠᱷᱚ ᱚᱸᱰᱚ ᱱᱮᱱ ᱫᱩᱱᱩᱵ ᱨᱮ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱥᱟᱹᱲᱤ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱚᱸᱰᱚ ᱩᱲᱩᱭ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱠᱤᱱ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱥᱟᱹᱲᱤᱭᱮᱫ ᱵᱩᱭ᱾ ᱮᱥᱩ ᱯᱩᱨᱮ ᱮᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱟᱵᱩ ᱱᱮᱱ ᱜᱚᱰ ᱯᱟᱭᱛᱮ ᱵᱤᱛᱤᱭᱟᱢ ᱞᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱠᱤᱱ ᱛᱮᱱᱮ᱾ ᱮᱱᱛᱮ ᱱᱟ ᱟᱹᱠᱤᱱᱮ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱟᱵᱩ ᱦᱟᱛᱟᱝ ᱨᱮᱵᱩ ᱛᱮᱞᱟ ᱟᱠᱟᱫ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱠᱚ ᱵᱷᱤᱛᱨᱤ ᱛᱮ ᱚᱠᱚᱱᱟ ᱵᱩᱜᱤᱱ ᱱᱚᱜ ᱦᱚᱵᱟᱣ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱥᱟᱵᱮᱱ bu jagar sari. Chi nen uddesyo idi kete abu saben ko mitte rebu goteyan te akin saheb tikin jagar ked lekan hiri pisir ten Embiur atom adbiur eken sanagom ko bu sagom undikete, bu akid undikete, mitte rebu em juga lo ina ko ondo mise sudre lagid chi edition ko baikete saben hoko ta bitao leka, saben hoko ko urume leka, bu bai ure daikete saben ta re bu kuti muli re huring marang saben ko ta re bu bita daiye leka bu uru ui lo nen janagar riya sar leka hisab te saben ko bu jagareya. Ente aling saben ko abu nen got re mena ten koling ila daram bue. Mindo mindo te saben ko mimi uti jagar lekate nen tol lakan jagar bu jagar sar noya. Ente saben ko paete jagar bu jagar sar che mente aling pete arji. Endo nen got re na huju bita kan ko chi do apan dapai somoy chi paiti kami ko baikete ninta mendo ising mien uru chi mien kumu idikete turang bita kan ninta ren huderen maru ko chi atangan huderen haga misi ko chi airpa suder lagin chi mendo hude mendo sanagom chi somaj chilike mien bugin horate sesen lagin uru uten haga misi ko aling Bhim Bikram Buri oli paete ikri jibon te johar. Ondo bita kan lagin esupre bitim. Endo nintare inage saben ko tare, jagar chi uru do bujue, kumu ko bujue turang. Chi mendo ami ria unurum china, chi mendo hude ria unurum china, chi mien des chi mendo rajya ria unurum china turang menua. Enenkan uru ko chi enenkan kono ko mon re huju uten ria, kono ko chi mitang suder chi mendo bugin salanam lagin chi sanagom urume lagin imitang do kahi na kahi joka akada anda ge ada tana. Ina mente tising nintare huju bita kan saben ge mendo artangan chi maru chi ondo sikha bitre he ro chi sahitya ro chi ondo apana niji jibon re chi professor lecturer ondo guru gurmi re mena ko saben ge nintare en uru dikete tising turang chikan ria endo mendo sanagom chi ria ungkuru huba tana chi uru huba tana. Na do abu do nintare mena abu do nama do ka paiti otana men lekan kaji. Mena tia ge, ar okona mena tia ge, dua ji tata ko, chi abu gungu ko, chi ho uderen marang atangan ko, okona ko udube tud bia, chi okona ko paiti tude, okona ko bai tude. Enen jinsu ko ge turang bu akib joma chi hundi joma, chi mid tere bu tere joma chi akib kete bande joma turang, enen uru ge idikete ninta bu ure do, chi ondo ar pa iyere, research paiti ria ko jana huba tan redo. Abu ge ho ko mena abu mente okoy ta aling seno do anya mendo data chi mendo anya jinso chi anya okona nam tana ina namia turang. okon tare akin undi kine torang menoa. Chi en saheb tare mina, chi han Jharkhand re mina, chi Odisha re mina, chi Bharat re okon disum re mina mente aling nijor hude ren ho kolo tare doling jagar kere tedo mien bari doling nam dai geya. Hoyto saban kaling name ro, mendo ling name geya. Enen uddesho jodi na bar paye te mendo bidesh paye te ho huju mendo Bharat disum e huju mendo Bharat riya unurum chilike namiya men lekan kaji se tedo aye do okon ta senoa first torang? Unku redo okon ta senoa? ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱯᱮ ᱛᱮ ᱤᱠᱤᱨ ᱡᱤᱵᱚᱱ ᱛᱮ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱮᱥᱩᱨ ᱟᱥᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱡᱮ ᱪᱤ ᱛᱤᱥᱤᱝ ᱮᱞᱮᱠᱟᱱ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱨᱮ ᱛᱤᱥᱤᱝ ᱥᱟᱵᱮᱱ ᱜᱚᱴᱟ ᱫᱤᱥᱩᱢ ᱨᱮ ᱛᱤᱥᱤᱝ ᱦᱟᱭᱟᱢ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱞᱟᱲᱟᱭ ᱦᱩᱵᱟᱱ ᱛᱟᱱᱟ ᱮᱱᱯᱟ ᱮᱱᱯᱟ ᱜᱚᱴᱟ ᱫᱤᱥᱩᱢ ᱨᱮ, ᱵᱤᱥᱮᱥ ᱠᱟᱨ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱟᱵᱩ ᱱᱮᱛᱟᱜ ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱥᱚᱱᱫᱚᱨᱵᱷ ᱞᱤᱧ ᱜᱟᱜᱟᱨ ᱟᱵᱩ᱾ ᱫᱚ ᱢᱤ ᱦᱟᱴᱚ ᱫᱟᱱᱟᱝ ᱦᱚᱵᱟᱣ ᱛᱟᱱᱟ ᱟᱵᱩ ᱡᱷᱟᱲᱠᱷᱚᱸᱰ ᱨᱮ ᱮᱥᱩ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱵᱷᱟᱥᱟᱭ ᱟᱱᱫᱳᱞᱚᱱ ᱥᱮᱥᱮᱱ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱠᱩᱪᱤ ᱮᱴᱟᱜ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱠᱚ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱟᱱ ᱢᱟᱱᱟᱛᱤᱝ ᱠᱚ ᱱᱚᱜ ᱞᱮᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱫᱚ ᱤᱱᱠᱟᱱ ᱥᱤᱪᱩᱭᱮᱥᱚᱱ ᱨᱮ ᱥᱟᱹᱨᱤᱜᱮ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞᱚᱜᱼᱟ ᱪᱤ ᱟᱵᱚ ᱦᱟᱭᱟᱢ, ᱪᱤ ᱥᱟᱵᱮᱱ ᱠᱚ ᱜᱮ ᱦᱟᱭᱟᱢ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱪᱤᱢᱤᱱ ᱛᱚᱨᱟᱝ ᱢᱟᱢᱟᱨᱟᱝ ᱜᱚᱱᱚᱝ ᱫᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱮᱱᱛᱮ ᱛᱤᱥᱤᱝ ᱱᱮᱱ ᱯᱤᱸᱰᱜᱤ ᱵᱟᱭᱮᱱ ᱪᱤ ᱦᱚ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ, ᱪᱤ ᱦᱚ ᱥᱟᱱᱟᱜᱚᱢ ᱮᱠᱟᱰᱮᱢᱤ ᱢᱮᱱᱛᱮᱭᱟᱜ ᱡᱚ ᱛᱤᱥᱤᱝ ᱱᱮᱱ ᱯᱤᱸᱰᱜᱤ ᱪᱤ ᱱᱮᱱ ᱢᱮᱱᱰᱚ ᱜᱩᱴᱤ ᱵᱟᱭᱤ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱡᱚ ᱜᱚᱨᱚᱡᱽ ᱦᱚᱵᱟᱭᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱮᱱ ᱵᱤᱥᱚᱭ ᱨᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱛᱮᱫᱚ ᱱᱟ ᱟᱭᱟᱨ ᱯᱟ ᱪᱤᱱᱮ ᱢᱚᱱᱮ ᱥᱤᱫᱟᱹᱝ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱮ ᱭᱟ ᱱᱮᱱ ᱜᱩᱴᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱪᱤ ᱱᱮᱱ ᱯᱤᱸᱰᱜᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱪᱤᱠᱟᱱ ᱨᱩᱯ ᱨᱮᱠᱷᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ, ᱪᱤᱠᱟᱱ ᱩᱫᱽᱫᱮᱥᱭᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱛᱚᱨᱟᱝ ᱥᱟᱵᱮᱱ ᱜᱮᱵᱩ, ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱵᱩᱜᱤ ᱛᱮᱫᱚ ᱠᱟᱞᱤᱧ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞᱮ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱞᱮᱠᱤᱱ ᱟᱵᱩ ᱵᱚᱫᱽᱨᱟ ᱥᱟᱦᱮᱵ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱠᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱤᱢᱤᱱ ᱫᱚ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞ ᱮᱱᱟ ᱪᱤ ᱱᱮᱱ ᱥᱟᱱᱟᱜᱚᱢ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱡᱚ ᱨᱟᱠᱟ ᱨᱤᱠᱮ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱯᱟᱱᱟᱭᱴᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜ, ᱚᱞ ᱛᱚᱞᱮ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱡᱚ ᱯᱟᱭᱴᱤ ᱢᱮᱱᱟᱜ, ᱤᱱᱟ ᱠᱚ ᱱᱮᱱ ᱯᱤᱸᱰᱜᱤ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱢᱟᱫᱷᱭᱚᱢ ᱛᱮᱵᱩ ᱨᱤᱠᱟᱹᱭᱟ ᱛᱚᱨᱟᱝ ᱢᱮᱱᱚᱜ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱚᱨᱟᱝ ᱞᱤᱧ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞᱮᱭᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱱᱮᱱ ᱵᱤᱥᱚᱭ ᱨᱮ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱫᱚ ᱠᱟᱞᱤᱧ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱵᱩᱣᱟᱹ, ᱵᱟᱥ ᱟᱯᱮᱭᱟ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱡᱟᱜᱟᱨ ᱛᱮ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱦᱚᱵᱟᱣ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱤ ᱢᱟᱝ ᱛᱮᱫᱚ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱞᱤᱧ ᱡᱟᱜᱟᱨᱮᱭᱟ ᱪᱤ ᱪᱤ ᱛᱤᱥᱤᱝ ᱱᱮᱱ ᱯᱤᱸᱰᱤᱜᱤ ᱵᱟᱭ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱜᱚᱨᱚᱡᱽ ᱪᱤᱞᱤ ᱜᱮᱛᱮ ᱦᱚᱵᱟᱡᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱚᱠᱚᱭ ᱞᱮᱠᱟ ᱪᱟᱱᱟᱜ ᱯᱟᱛᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱚ ᱩᱥᱮᱱᱚᱜ ᱚᱱᱟ, ᱭᱟ ᱪᱟᱱᱟᱜ ᱯᱟᱛᱮ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱚ ᱦᱮᱛᱟᱱᱚᱜᱼᱟ, ᱮᱱᱫᱚ ᱤᱱᱠᱟ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱪᱤ ᱥᱟᱵᱮᱱ ᱜᱮ ᱛᱚᱨᱟᱝ ᱛᱤᱥᱤᱝ ᱵᱷᱟᱥᱟ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱵᱚ, ᱭᱟ ᱪᱤ ᱦᱟᱭᱟᱢ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱵᱚ ᱥᱟᱵᱮᱱ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱜᱩᱴᱤ ᱠᱚᱨᱮ ᱵᱚ ᱡᱩᱲᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱮᱱᱫᱚ ᱵᱚ ᱥᱟᱜᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚ, ᱛᱚᱞ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚ, ᱥᱟᱜᱚᱢ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱵᱚ ᱱᱮᱞᱮᱭᱟ ᱪᱤ ᱮᱥᱩ ᱯᱩᱨᱮ ᱦᱚ, ᱡᱮᱥᱮᱱᱟ ᱨᱟᱭᱴᱟᱨᱥ ᱮᱥᱳᱥᱤᱭᱮᱥᱚᱱ ᱠᱚ ᱮᱥᱩ ᱯᱩᱨᱮ ᱵᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱨᱮ ᱫᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧᱟᱜ ᱠᱟᱡᱮ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱫᱚ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱪᱤ ᱱᱤᱢᱤᱱ ᱯᱩᱨᱮ ᱨᱟᱭᱴᱟᱨᱥ ᱮᱥᱳᱥᱤᱭᱮᱥᱚᱱ ᱵᱟᱭᱚᱜ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱜᱚᱨᱚᱡᱽ ᱪᱤᱞᱤ ᱠᱮᱛᱮ ᱛᱚᱨᱟᱝ ᱦᱚᱵᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱮᱠ ᱛᱚ ᱚᱞ ᱤᱱᱰᱤᱭᱟ ᱦᱚ ᱨᱟᱭᱴᱟᱨᱥ ᱮᱥᱳᱥᱤᱭᱮᱥᱚᱱ ᱵᱟᱭᱮᱱᱮ᱾ ᱚᱸᱰᱚ ᱜᱟᱱᱤᱯᱟ ᱡᱷᱟᱨᱠᱷᱚᱸᱰ ᱨᱮ ᱨᱟᱭᱴᱟᱨᱥ ᱮᱥᱳᱥᱤᱭᱮᱥᱚᱱ ᱵᱟᱭᱮᱱᱮ᱾ ᱳᱰᱤᱥᱟ ᱨᱮᱭᱚ ᱛᱚᱨᱚᱝ ᱟᱵᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ, ᱛᱚᱨᱚᱝ ᱱᱟᱢᱤᱱ ᱵᱩᱜᱤᱛᱮ ᱠᱟᱵᱚ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞᱮ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱮᱱ ᱨᱟᱭᱴᱟᱨᱥ ᱮᱥᱳᱥᱤᱭᱮᱥᱚᱱ ᱵᱟᱭᱡᱮᱱ ᱛᱮᱨᱮᱭᱚ ᱡᱩᱫᱤ ᱱᱟ ᱵᱚᱫᱨᱟ ᱥᱟᱦᱮᱵ ᱛᱟᱹᱠᱤᱱ ᱠᱟᱡᱤ ᱠᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱟᱵᱚ ᱛᱮᱫ ᱨᱮ ᱥᱟᱱᱟᱜᱚᱢ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱡᱚ ᱰᱮᱴᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱮᱱᱟ ᱵᱤᱞᱠᱩᱞ ᱮᱥᱩ ᱠᱚᱢ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱞᱤᱧ ᱡᱟᱜᱟᱨᱟ ᱵᱚ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱤ ᱱᱟ ᱦᱟᱭᱟᱨ ᱮᱡᱩᱠᱮᱥᱚᱱ ᱞᱮᱵᱮᱞ ᱨᱮ ᱱᱟ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱮᱸᱰᱮ ᱞᱤᱧ ᱥᱟᱜᱟᱭ ᱠᱟᱱ ᱛᱮᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱠᱚᱞᱮᱡᱽ ᱯᱟᱨ ᱞᱤᱧ ᱱᱮᱞᱮ᱾ ᱪᱤ ᱟᱵᱚ ᱠᱚᱞᱮᱡᱽ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱥᱤᱞᱮᱵᱟᱥ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱜᱮ ᱛᱤᱥᱤᱝ ᱢᱮᱱ ᱦᱚ ᱥᱟᱱᱟᱜᱚᱢ ᱮᱠᱟᱰᱮᱢᱤ ᱢᱮᱱᱛᱮᱭᱟᱜ ᱡᱮ ᱚᱠᱚᱱᱟ ᱯᱤᱸᱰᱜᱤ ᱨᱮ ᱪᱤ ᱢᱮᱱ ᱰᱤᱡᱤᱴᱟᱞ ᱯᱞᱟᱴᱯᱷᱚᱨᱢ ᱨᱮ ᱩᱸᱰᱤᱭᱟᱠᱟᱱ ᱡᱩᱸᱰᱤᱭᱟᱠᱟᱱ ᱦᱟᱛᱟᱝᱟᱱ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱟᱜᱟᱢᱤ ᱥᱤᱛᱚ ᱟᱹᱞᱤᱧ ᱛᱮ ᱤᱠᱤᱨ ᱠᱚ ᱮᱢᱟᱭ ᱛᱮᱭᱟ᱾ ᱥᱤᱵᱤᱞ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱥᱟᱵᱮᱱ ᱞᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱟᱵᱚ ᱦᱚ ᱥᱟᱱᱟᱜᱚᱢ ᱛᱤᱥᱤᱝ ᱵᱚ ᱟᱠᱷᱤᱲᱮ ᱞᱟᱜᱟᱫ ᱡᱚ ᱚᱠᱚᱱᱟ ᱯᱨᱚᱭᱟᱥ ᱦᱚᱵᱟᱭᱮᱱᱟ, ᱚᱠᱚᱱᱟ ᱥᱟᱱᱟᱝ ᱦᱚᱵᱟᱭᱮᱱᱟ, ᱤᱱᱟ ᱟᱵᱚ ᱮᱥᱩ ᱟᱭᱟᱨᱮ ᱛᱮ ᱦᱚᱵᱟᱱ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱛᱟᱭᱠᱤᱱᱟ᱾ ᱛᱤᱥᱤᱝ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱜᱮ ᱢᱚᱫᱽᱨᱟ ᱥᱟᱦᱮᱵ ᱛᱤᱠᱤᱱ ᱫᱟᱱᱟᱝᱤᱭᱟᱱ ᱫᱚᱥᱤ ᱥᱤᱨᱢᱮ ᱛᱟᱭᱚᱢ ᱛᱮᱨᱮᱭᱚ ᱟᱵᱩ ᱢᱟᱱ ᱠᱚᱵᱩ ᱠᱩᱨᱩᱢᱩᱴᱩ ᱩᱨᱟᱹᱱ ᱛᱮᱱᱮ ᱤᱱᱟ ᱮᱥᱩ ᱨᱟᱸᱥᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱡᱤ ᱚᱸᱰᱚ ᱦᱚᱛᱮ ᱠᱟᱡᱤ ᱨᱮᱫᱚ ᱵᱩᱜᱤᱱ ᱮᱨᱮ ᱜᱮ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱵᱚ ᱥᱚᱢᱡᱷᱟᱣᱟ᱾ ᱱᱮᱱ ᱦᱚ ᱥᱟᱱᱟᱜᱚᱢ ᱟᱠᱤᱰᱮᱢᱮ ᱪᱤ ᱥᱟᱱᱟᱜᱚᱢ ᱪᱤ ᱞᱤᱴᱟᱨᱮᱪᱟᱨ ᱪᱤ ᱥᱟᱦᱤᱛᱭᱚ ᱮᱠᱟᱰᱮᱢᱤ ᱚᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚ ᱢᱮᱱᱮ ᱠᱟᱱᱟ, ᱤᱱᱟ ᱮᱱ ᱞᱮᱠᱟ ᱜᱮ ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱥᱟᱱᱟᱜᱚᱢ ᱠᱚ ᱟᱠᱤᱫ ᱦᱩᱸᱰᱤ ᱛᱮᱨᱮ ᱟᱵᱚ ᱡᱟᱦᱟᱸᱨᱮᱭᱚ ᱟᱠᱤᱰᱮᱢ ᱢᱮᱱᱛᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱡᱤᱭᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱮᱥᱩ ᱨᱟᱸᱥᱟ ᱜᱮ ᱪᱤᱨᱜᱟᱹᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱪᱮᱱᱟᱜ ᱪᱤ ᱟᱵᱚ ᱚᱠᱚᱱᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱤᱱᱟ ᱜᱮᱪᱮ ᱵᱚ ᱟᱠᱤᱰᱤᱭᱟ᱾ ᱚᱠᱚᱱᱟ ᱟᱵᱚ ᱵᱚ ᱵᱟᱭᱤᱭᱟᱵᱚ, ᱤᱱᱟ ᱫᱚ ᱠᱟᱜᱮ ᱟᱠᱤᱰᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱤᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱱᱟ ᱥᱚᱞᱤᱰ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱪᱤ ᱚᱠᱚᱱᱟ ᱠᱟᱴᱷᱤᱱ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱠᱚ ᱚᱠᱚᱱᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱱ, ᱤᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱠᱤᱰᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱸᱰᱚ ᱚᱠᱚᱱᱟ ᱞᱤᱠᱩᱭᱤᱰ ᱛᱮᱱᱮ, ᱚᱠᱚᱱᱟ ᱪᱤ ᱢᱮᱱᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮᱫᱚ ᱡᱚᱞ ᱛᱟᱱᱟ, ᱤᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱵᱚ ᱫᱚᱵᱚ ᱫᱩᱞ ᱦᱩᱸᱰᱤ᱾ ᱚᱠᱚᱱᱟ ᱡᱩᱞ ᱛᱮᱱᱮ, ᱚᱠᱚᱱᱟ ᱜᱮᱥ ᱛᱟᱱᱟ, ᱤᱱᱟ ᱫᱚᱵᱚ ᱯᱮᱨᱮᱡ ᱦᱩᱸᱰᱤ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱟᱠᱤᱰᱤᱭᱟ ᱵᱚ ᱢᱮᱱᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮᱫᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱥᱚᱞᱤᱰ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱢᱮᱱᱛᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱡᱤ, ᱠᱮᱴᱮᱡ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱠᱚ᱾ ᱮᱱ ᱞᱮᱠᱟ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱤᱫ ᱯᱟᱸᱡᱟᱭ ᱛᱟᱱ ᱨᱮᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱨᱮ, ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱩᱲᱤᱜᱩᱲᱤ ᱨᱮ ᱥᱟᱦᱤᱛᱭᱚ ᱪᱤ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱥᱟᱱᱟᱜᱚᱢ ᱟᱠᱤᱫ ᱦᱩᱸᱰᱤ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱮᱥᱩ ᱜᱮ ᱜᱚᱨᱚᱡᱽ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱤᱱᱟ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱱ ᱠᱚᱨᱮ ᱮᱲᱟᱜ ᱟᱠᱟᱱᱟ ᱛᱚᱨᱟᱝ, ᱠᱟᱜᱮ Abu nen sanagom menke redo hayam lo aya sagai mena. Hayam kare sanagom ka bayu. Hayam do okoy lo sagai mena, tak chiti lo sagai mena. Ondo en leka ge do nen man chij ko, hayam ko, chiti ko, ni do okoy lo te dostur tako do mena? Ni kue bute do dostur. Chi okona culture. En culture tege sanagom do ola. En culture tege hayam o ola. Tara tara kowa na bu neletan redo akowa culture bano ena, chi dostur bano ena, enata hayam o tako bano akana. Chiming chiming jati kowa. Ente ondo ge nen sanagom jodi bu menetana, abu hude reya arsi tene, chi somaj reya arsi tene, esu sari kaji ge. Okon hude re sanagom banoa, sahit banoa, en hude do nube nide re mede barabari, chi nube nide re, en midaka re jemon jitana ka neloa, en leka ge jana kako nelami. Na abu Indian context bu jagare redo, neleka ling menia, chi abu na do educational stream re bu neleya. Educational stream re chinteng mido primary class te hon bu parao eyobi tene, en dipileng do starting do china, starting point do china? Ado chiti, chi lipi, inate huju tene sahit. En sahityo chi abu okona sanagom, ene ina ge hobao tana seven subject reya bute do. Ado sahityo chi sanagom ge abu bhabo poriprokash chi abu expression reya medium do tana. Ina mente en sahityo lekate chi sanagom lekate ge mathematics yo expression hobao, geography yo expression hobao, history yo expression hobao, geometry yo hobao, jan jan subject meneya, ando eta language ko en sanagom lekate expression do hoban tana. Inate abu sanagom do esu important, esu gonongan teya tana. Ondo ina ko abu na do hiri pasir ten dostur kore mina'a akada, ondo huda kore mina'a akada, ondo abue chanari kore mina'a akada. En lekate ina ko abu do akit jom teya, halang jom teya, tuseng jom teya, dul jom teya, ondo pere jom teya, esu ge uti suti goroj mina'a. Ente aling ninta re bitiem ima kinte aling sananga. Doctor Joy Mongol saheb tikin, akin goroj olong tikin kurumutu akin. Okona chi abu papadir lekate bu mene, chi abu higher education lekate okona goroj taikina, ina halang nang, tuseng nam, chi dul nam laged akin kin kurumutu akene, okona ko kin kaji kida, esu gonongan kaji ko. En lekate all round development of the Ho community mene redo, abu sabe lekate jodi sodori hataw bu sanang tana bu, en redo na do sanagom lekate ge abu man ko sabe lekan literature, sabe lekan sanagom ko bu sagom hundi teya goroj mina'a. Ondo miyed kaji huba tana, je okon sanagom ko bu sagomiya, te sagom kete torang kanchi re bu ene, chi lije re bu gabalai, chi okon kumbed re bu hob hundi, chi okon re bu rikeya, nina miyed kaji. Ente torang alinge, aling ling uluye, chi tisinge nen platform, chi nen pindigi reya sideng, chi mone torang nina tana, chi sanam okon sanagom ko inkan jaga re bu sagom hundiye, chi ina do soft form, digital form mente torang lekaling ebeya. Te digital form re sagom hundi teya esu goroj mina'a, ina chi Digital India na ongoing mina'a, abu chalu akana. Ando en leka hisab te ayara okona ko tabu taikina, chi hard copy ko mente kaji, ina ko ge abu sagom hundi teya goroj esu jor mina'a akada. Endo oltan ko, nikue abu interest ya ko danang akan sanang samanang teya lagen abu man ko nen huda re tising juri eken ko, jumur eken ko, en proyas bu rike teya dorkar aling ulu tene. Ondo en lekate ayarpa din re abu man ko sanagom ondo juka kete, ondo kere, ondo marang no bu timbe lagid do abu huda ren ko, somaj ren ko, saben level ren ko, ho kowa gati juri lote, akowa gonongan hatang te abu man ko ko bonga buru do, jorur ge nen paiti ko musing sariyo giya. Ente aling pure no do kaling jagariya, china chi nen platform re tising aling roka ge, chi nama ge, ando harbiri ke ota tuyu leka tising ling bolo adera kana, tuskui adera kana, ina mente aur ling somjao tekiwa, ondo juka pure no ina re osar biser, ondo kikir jong ling somjao len do torang juka manijang ken bonga do torang baling em dai. Mar tabu, aga ko, misi ko, giyanan ko, hatangan ko, sanam ko ge, aling pe te uti suti tanchi pere, tungki pere, bitiem ondo juar. Esu pure, bitiem ale paete ro, che nen Ho Sanagom Academy, che Ho ude, che Ho somaj paete, abeno esu pure, tungki pere, hata pere, abeno bitiem nen Ho sahityo ria, che Ho sanagom ria kurumutu, che ayarpa, che tersa ide lagid, abena kurumutu che panaiti, esu ayare te lela otana, ondo lela makan ge, ondo huju ten pidi, che huju ten ude somaj, abena nen kurumutu, ondo panaiti chule ka ringe, ina mente abena panaiti, ondo nutum jorong jid rike oka mente, Sibunga tare, che illa warang dare tare, niming hari guari ondo asa che guari tain tene, nika ge jorong jid tayo oka mente. Esu pure, bitiem. Bitiem.